Lijep pozdrav, dobrodošli u novi video. Nekoliko vas me pitalo kako da se napravi ovako lampa u obliku ljiljana koju sam napravio ovako, koja izgleda ovako sa postoljem. Prvo što nam treba je ovako neka slika, ja sam skinuo ovaj oblik ljiljana, tvrtkov ljiljan. Ovo moramo prebaciti u SVG format. Onda ćemo otvoriti Fusion 360 i rećemo. Ja prvo pravim ovako RAM veličine mog printera, podloge mog printera, znači da imam orijentir koliki model moram napraviti i da ne bi napravio veći nego što treba. Idemo ovako, rectangle, centralni i pravim, uvijek ostavim malo prostora, tako da napravit ću 245, odnosno 24 cm. I to je podloga, odnosno bed na mom printeru. Čisto da imam orijentir da mogu isprintati i koliko mogu isprintati, da ne bi se zeznuo i da ne bi napravio nešto veće i onda kasnije bi morao smanjivati. Drugi skeč koji ću napraviti u vezi ovog ljiljana je isto ovih dimenzija. Idemo rectangle, idemo ovako ovaj normalni i pravim istu veličinu, samo što ću ovaj rotirati za 90 stepeni. Sad ću vam pokazati zašto. On je znači ovako prilike. Ovako. Sad ću vam pokazati zašto sam ovaj drugi skeč napravio i ovaj drugi RAM koji sam rotirao. Idemo sa trećim skečom i ubacujemo ovaj ljiljan koji sam prethodno konvertovao u SVG file. Evo ga. Kao što vidite, ovaj prvi RAM koji sam napravio, ovako da postavim, nekako ne ide, ne štima, ali ako ga ovako centriram dijagonalno, onda ga mogu postaviti i isprintati iz jednog dijela. Tu je ova veličina, možemo samo malo još smanjiti. I to je to. Oba ova rama koja sam napravio i sketch 1 i sketch 2 su čisto samo da bi mogao imati orijentaciju koliki je model i da li paše na veličinu mog printera. Ništa drugo, u ostatku videa ovo neću ni koristiti jer već sam napravio veličinu i isprintat ću ovaj ljiljan iz jednog dijela. Sad se može ovo ugasiti. Ovako desni klik
fix, unfix, da bi dobili ovako ovu plavu borduru na ljiljanu, da bi se moglo uređivati i sve ove neophodne, bespotrebne linije ćemo brisati radi lakšeg uređivanja. Ovako, to smo dobili. Druga stvar koju radimo je pravimo unutrašnji i vanjski offset da bi imali debljinu zidova na ljiljanu, a unutrašnji offset radimo da bi imali rub na koji će se osloniti poklopac. Tako da odjednom pravim oba za vanjski i unutrašnji offset. Idemo ovako da vidimo, ovaj je 2 mm, paše sve. I idemo sad, moramo da ide unutra, idemo negativno, -1 pišemo da bi dobili ovaj unutrašnji offset. I još dok smo u ovom skeču da napravimo i postolje koje ćemo na kraju završiti, ali čisto da imamo napravljeno. Idemo samo na create, idemo na rectangle, idemo ponovo centralni i otprilike stavit ćemo ovako negdje, napravit ćemo 53, 22. Ovako bi bilo dovoljno, ali možemo ovo stavimo 55. Hajde da napravimo na 56 i ponovo ćemo malo pomjeriti, čisto da imamo malo više dole prostora. Ovako će biti dovoljno. Znači, ovako bi taj skeč izgledao. Ovdje čisto da znamo o kojem se skeču radi. Ovo možete, a i ne morate preimenovati. Ovo kad smo sve završili, ostalo nam je još. I to bi mogli ovako da napravimo, što ćemo kasnije koristiti za rupu na modelu kroz koji ćemo provući led traku. Završavamo finish sketch i imamo sve što je potrebno, tako da možemo krenuti sa pravljenjem modela. Prvo ćemo obilježiti sve ovako. Ovaj smo postolje za ljiljan smo mogli komotno praviti kasnije, ali ja ovako pravim sve odjednom i onda samo kreiram. Ovo nam je osnova ljiljana. Idemo na extrude i možemo 1,5 mm debljinu. Mislim da nema potrebe da bude deblje. Ovaj ćemo body ili tijelo koje smo napravili preimenovati u ljiljan, da znamo o čemu se radi. Uključujemo sketch i sada moramo ovaj offset vanjski koji smo napravili, malo prije moramo samo njega selektovati. Idemo ponovo, kad smo selektovali, idemo na extrude, idemo na 3 cm, odnosno 30 mm i uključujemo ljiljan. U operation, odnosno u operaciju stavljamo join, da pridružimo ovom tijelu ovdje ljiljan koji smo napravili i
To izgleda sad ovako. To je u redu. Sad ćemo praviti unutrašnji rub. Pošto je ovo 30 cm, rub ćemo napraviti 20 visinu, a poklopac će nam biti 10 mm, odnosno 1 cm, što je sasvim dovoljno. Opet idemo, isključujemo vidljivost ovog tijela i selektujemo unutrašnji offset od 1 mm koji smo malo prije napravili. Ok, to je selektovano. Idemo ponovo extrude i upisat ćemo 20. Vidite kako je to ispalo. I uključimo ponovo vidljivost i u operaciju stavljamo ponovo joint da pridružimo ovom već napravljenom ljiljanu i to izgleda ovako. Ovaj rub od 1 mm je sasvim dovoljan da drži poklopac koji ćemo u narednim koracima napraviti. Sljedeći korak nam je poklopac. Sad selektujemo ovako ponovno unutrašnji dio ljiljana i ovaj tu. Mislim da smo sve selektovali, jesmo. Pišemo 30 mm i ovdje moramo staviti new body, novo tijelo, i vidite kako je sad ovo došlo tu. Ovo je sad potpuno popunjeno i zbog toga moramo raditi drugu dimenziju u minus. Ako upišete ovdje minus 28, onda ćemo imati debljinu 2 mm, ali to je već predebelo za probijanje svjetla, ne bi bio tako dobar efekat. Tako da ja uvijek pravim pola milimetra do milimetra, ne više. Sada imamo debljinu poklopca pola milimetra, što je sasvim dovoljno, i idemo na new body, ok. Ako sad uključimo ovo i odradimo inspect, možete vidjeti ovdje kako je potpuno ravno sa gornjom ivicom i da ovdje imamo pola milimetra debljinu. Sljedeće što moramo odraditi je rub ovog poklopca. Njega ćemo odraditi tako što ćemo selektovati unutrašnji offset ovog ljiljana i dodati ga na ovaj poklopac koji smo malo prije napravili. Radimo potpuno isto, moramo ga raditi. Idemo na extrude, radimo sa dvije strane, opet gore upisujemo 30 mm, ovdje ako smo tamo upisali 20 za visinu, ovdje pišemo minus 20 da bi dobili 10 mm visinu. To je to. Zaboravio sam da kliknem na join, ali nema veze, sad ćemo ovako. Ovdje ćemo upisati poklopac i ako vam se desi ovako da zaboravite uključiti join i imate dva odvojena dijela, potrebno je da idete na combine
ovaj dio vam je selektovan i ovaj dio drugi selektujete ovako i idete OK i dobijete ponovo jedan spojeni dio. Ovaj ljiljan sad izgleda ovako, poklopac, kada uključite to izgleda sve ovako. Ovako to izgleda, kad ugasim, isključimo vidljivost poklopca, vidite ovaj rub od 20 mm, ovdje je poklopac 10 i to savršeno se uklapa. Sljedeće što pravimo je postolje ovog ljiljana i njega pravimo ovako. Idemo na Extrude i upisujemo 30 mm i on izgleda ovako. To je to što se tiče dijelova ovog ljiljana. Imamo postolje, poklopac i sam ljiljan. Ovu možemo da obojimo u bijelu boju i to bi izgledalo ovako. Sad ću na ovom dijelu ovdje pisati sebe, da vidite i to kako radim. Ok, kada smo napravili tekst, idemo na Explode text. Ok, sad ćemo selektovati ovako. Odradit ćemo Extrude ovog teksta. Možete da napravite ovako tekst da bude urezan ili da bude izbačen, kako vi želite. Ako odradimo cut, onda imamo ovako onda su 1 mm slova udubljena u ovo tijelo, u ovaj body koji smo napravili u ovom slučaju ljiljana. Ukoliko idemo ovako, dobit ćemo ovako slova koja su izbačena. Sad sve je stvar ukusa kako se vama sviđa. Ok, još nam je ostalo da odradimo rupu na ljiljanu i na postolju i to bi mogli odraditi sa zadnje strane. Radit ćemo prvo na ljiljanu, selektujemo ovaj ovdje pravougaonik koji smo napravili na početku, idemo Extrude, uključimo ljiljan i zavisno od koju vrstu rasvjete ubacujete, ali ajde da napravimo ovdje 10 mm, odnosno 1 cm. I to kad odradimo cut, izgledat će ovako. Sad isto ovo radimo na postolju.
idemo extrude. Ovako bi to izgledalo tu. Idemo cut. I to izgleda ovako kad uključimo ljuljan. Imamo rupu na ljiljanu, imamo rupu na ovom gdje možemo da ubacimo LED traku. Sad sve zavisi koju koristite, tako možete korigovati veličinu ove. Kao što vidite. Obje rupe se potpuno poklapaju. Možemo još malo. I to izgleda ovako. To bi bilo to za ovaj video. Nadam se da sam pomogao da krenete sami, da napravite, nije teško. Ima dosta stvari na koje treba obratiti pažnju na početku. Ako imate nekih pitanja, slobodno me kontaktirajte u komentaru ili mailom. Ako vam se svidi ovaj video, podijelite, lajkujte, zapratite kanal. To bi bilo to do nekog drugog puta.